Bol köpük isteseydim Seles yeterdi. Gerçekten, çünkü o köpüğü yapmak zor değil. Seles, eseles zaten bunun için var. Bol köpürür, hızlı temizler, duşta oh mis gibi arındım hissi verir. Ama bir şey fark ettin mi? Duştan çıktıktan sonra cildin sana ne söylüyor? Gerilmiş mi, kurumuş mu, yoksa dengede mi? İşte burada doğal sabunlar bence devreye girmeli. Doğal sabunlarda temizlik sabunlaşmış bitkisel yağlardan geliyor. Bu sabunların köpükleri daha sakin, hissi daha nazik. Cildi germeden çok güzel bir şekilde arındırıyor. Aslında mesele burada iyi ya da kötü değil. Mesele neyi seçtiğin. Bol köpük mü istiyorsun? Seninle uyumlu bir temizlik mi? Ben seçimimi yaptım. Peki senin seçimin ne?